Ихыркәшоуп «Амчыбжь», иҟаҳҵап аихшьаалақәа. Аефир аҿы аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Имҩаԥысыз ажәабжьқәа инархыҳәҳәо алкаа аҟаҵара, иара убас ахҭысқәа анализ рзура, уи азы аекспертцәа радыԥхьалара. Амчыбжь аҩныҵҟа аҭыԥ змаз ахҭысқәа рыхҳәаадагьы, егьырҭ инарылукааша атемақәа рыԥшаара. Ари зегьы адырраҭара «Амчыбжь» ауп. Ҳалагап. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы: цәыббра 28, Гәылрыԥшь араион ахақәиҭтәра амш. Зхы иақәиҭу аиқәԥареи абокси рзы аспорттә залқәа аадыртит Лыхны. Атәылахьчара аминистрраҿы аныҳәа иазку агәырӷьаратә еилатәара мҩаԥысит. Аибашьра раԥхьатәи амш азы ақырҭцәа итҟәаны иргаз Витали Чагәаа иҭоурых. Астратегиатә бџьартә жәыларақәа рхамырхәаразы Урыстәылеи Америкеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра нҵәоит 10 мзазы. Уи иацрымҵар адунеи аҿы ахҭысқәа рыҿиашьа зеиԥшрахо азы аполитолог Беслан Ҳагба игәаанагара. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа ҳҭыжьымҭаҿы. Цәыббра 28, 1993 шықәса рзы, мраҭашәарахьтәи афронт аибашьцәа Гәылрыԥшь араион ахы ақәиҭтәра иалагеит. Уи аамҭазы мрагыларахьтәи афронт аибашьцәа Очамчыреи Аҟәеи, Маздо, Кәыдры аӡиас ацҳа рнапахьы иааргахьан. Цәыббра мза 28 рыҽны Едуард Шеварднаӡе Аҟәантә дыбналеит, иара ирбаандаҩра аԥсуаа ишрылшозгьы иламкьыскәа имҩа аадыртит. Мрагыларатәи мраҭашәаратәи афронтқәа реибашьцәа урҭ амшқәа рзы еиҳа-еиҳа рҽеизааигәартәуан ақырҭуа мпыҵахалаҩ Аԥсны иалцаразы. Зхы иақәиҭу аиқәԥаразы абокси рзы аспорттә залқәа аадыртит Лыхны. Аусмҩаԥгатә далахәын аҳәынҭқарра ахада. Аҽазыҟаҵаратә уадақәа реиҭашьақәыргылара алыршан Бадра Гәынба иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны. Атәыла ахада иазгәеиҭеит ақыҭа аиқәырхаразы ихадараны ишыҟоу аҿар радыԥхьаларазы аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Уажәнатә асекциақәа рҟны аҽазыҟаҵарақәа рахь аныҟәаразы рҽанырҵахьеит 90-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа. Ажәабжь иацылҵоит сколлега Асида Саӷариаԥҳа. Атәыла ахада Бадра Гәынбеи уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи аусмҩаԥгатә еиднакылаз зегьы ашәҭшьаҵәрақәа шьҭарҵеит аԥсадгьыл ахьчаразы иҭахаз Лыхнаа рҵеицәа рбаҟа амҵан. Лыхны ақыҭа аусбарҭа ахыбраҿы зхы иақәиҭу ақәԥареи абокси рзалқәа еиҭашьақәыргылан иаартхеит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иҟаиҵаз аҳәарала, ҩ-уадаки ахоли аҽыкәабарҭеи рыҟны арҽеиратә усурақәа мҩаԥган. Аиҭашьақәыргыларатә маҭәахәқәа рзы аҳәынҭқарра абиуџьет аҟынтә 15 миллион мааҭ рҟынӡа ақәхарџьхеит. Аремонт усурақәа ирылаган Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адҵала. Иазгәаҭатәуп, лаҵарамзазы Бадра Гәынба ахыбра даҭаан ишибахьаз. Хара имгакәангьы азалқәа рышә шаатуа агәра диргеит. Аусмҩаԥгатә ацеремониа аартра мҩаԥысит Лыхнашҭа. Ныҳәак ирзаҩызахеит иахьатәи арыцхә еизнагаз зегьы. Ауаҩы бҩала дыӷәӷәахар, доуҳалагь дыӷәӷәахоит. Доуҳала иӷәӷәоу амилаҭ риааира цәгьоуп, риааира уадаҩуп, ныҳәак иаҩызоуп иахьатәи арыцхә. Асекциақәа еиҿкаауп, уи шәаргьы ижәбозар акәхап, адунеи зегьтәи атехнологиақәа ирықәшә, ашкол ашҭаҟны аргылара иаҿуп ашьапылампыл ды. Ҳҳәынҭқар Бадра Зураб-иԥа ибзоурала абарҭ аусқәа ақыҭа хаҿра шьаҭанкыла аԥсахра азыҳәан имҩаԥысуеит. Аусмҩаԥгатә ахь иааит ҳаҭыр зқәыз асасцәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба, Гәдоуҭа араион ахада Валери Аҩӡба, зхы иақәиҭу ақәԥаразы Европа ачемпион Рашь Хәытаба, аолимпиатә хәмаррақәа раԥхьахә згахьоу Денис Царгәыш, адепутатцәа, ақыҭа ауааԥсыра. Денис Царгәыш иазгәеиҭеит, азал ҿыцқәа раартра ҳтәыла аспорт аҿиареи аҿар аспорт радыԥхьалареи рзы ишҩаӡара дуу, аҵак ду шааннакыло. Абас асрокқәа маҷны иаразнак азал ахьаашәыртыз иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Абри азал аҟынтәи арԥысцәа бзиақәа ҳара ҳаихь еиӷьну, ахьӡ бзиа ҭызго абра ииаат, абра иҭыҵаат, абри азал, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Атәыла ахада Бадра Гәынба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Нарчоу Лазба хаҭала аҳәара шыҟаиҵахьаз ақыҭаҟны аспортсменцәа рахь рҽазыҟарҵаша азал аартразы. Сгәы иаанагоит, абри азал аҟноума, егьырҭ азалқәа рҟноума иааӡоит аԥеиԥш бзиа аспорт азҟаза дуцәа, Денис Царгәыш иҩызцәа, Рашь Хәытаба иҩызцәа, Саида Гәынԥҳа лҩызцәа, абас еиԥш иҟоу ахаҵгылара назаҳәо ҳҿар дара ирылшо акыр еигӡарым ҳәа сгәы иаанагоит. Даҽазныкгьы Лыхнаа ишәыдысныҳәалоит, ҽаанбзиала. Бадра Гәынба азалқәа реиҭашьақәыргыларазы аргылаҩцәа зхаҭабзиара ҳараку аусуразы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Иара убасгьы инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсны анапхгара ақыҭақәа ахаҵгылара шарҭо атәы. Ақыҭа анеиқәха, ҳажәларгьы ҳбызшәагьы шеиқәхо, еиҵагылоу абиԥара иахьа уажәраанӡагьы еиқәырханы иҳамоу ҳадоуҳа ныҟәыргартә алшара шыҟоу иҳәеит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ақыҭа аиқәырхара азҵаара ҳалацәажәароуп, аусмҩаԥгатәқәа наҳгӡароуп. Абри иҟаҳҵоз зегьы ҳазхәыцны иҟаҳҵон, ақыҭа иаҳа ауаа аднаԥхьаларатәы, аҿар аднаԥхьаларатәы, ақыҭаҿы иаҳа аибабара ҟаларц азы. Ақыҭа ауааԥсыра Аԥсны Ахада иҟаиҵаз ацхырааразы иҭабуп ҳәа реиҳәеит, рықәгылараҿы иазгәарҭон ари аҳамҭа дуны ишыҟалаз аныҳәа аламҭалазы Гәдоуҭа араион ауааԥсыра зегьы рзы. Сара иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп раԥхьа инаргыланы Бадра Зураб-иԥа абри аҩыза аподдержка ахьҳашәҭаз, уи ахәшьара ӷәӷәаны иаҳҭо, иҭабуп идуӡӡаны. Иахьа аҿар рааӡара аԥхьа игылазароуп. Убри иахьа Лыхны иаҳзыҟашәҵаз, Бадра Зурабович, даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Убасгьы иазгәасҭар сҭахуп, иҭабуп даараӡа ҳаҷкәынцәа абра знапы алакны иҟазҵаз, избан акәзар, иҵегьы инацҵаны, ацхыраара ҟаҵаны иаҳзыҟарҵеит. Абра игылоуп аҷкәынцәа, убарҭгьы Дамиргьы Русҭамгьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәааԥсароуп. Ашкол хәыҷқәа аспорттә ҽазыҟаҵарҭатә зал аартра иадҳәаланы аконцерттә программа аздырхиеит. 70-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа зхы иақәиҭу ақәԥареи абокси рҽазыҟаҵаразы рыҽҭарыҩхьеит. Аҭыԥантәи аспортсменцәа реиԥш арахь иныҟәалоит ааигәа ишьҭоу ақыҭақәа рҟынтәгьы аҿар. Азыҟаҵаҩцәа ражәақәа рыла, акырынтә рхыԥхьаӡара еиҳахар алшоит арахь аныҟәара зҭаххо аспортсменцәа. Ахьӡырҳәага дуқәа ҳамоуп, абарҭ инарыгӡоз, ирымоу амч, алшара, ажәлар рышҟа абзиабара шәаргьы убас ишшәылоу иаауа агәра ганы сыҟоуп. Даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит, ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит, аманшәалара, амҩамш. Ҭабуп. Рҽазыҟарҵоит иахьатәи аамҭа, нас ҳазнеиуа иҵегь ахәыҷқәа, иҵегь ҳадгылап ҳәа ус иаҳгәы иҭоуп. Ара иахьа шәаҳҭааит, абри иалагӡаны иҭабуп даараӡа ҳәа шәасҳәар сҭахуп, абас аҿар изҳауа шәахьҳаӡгыло азыҳәан. Даараӡа агәра ганы ҳаҟоуп ҳаԥхьаҟа иҵегь ақәҿиара дуқәа, ахьӡ дуқәагьы ахьӡ дуқәа алаҳгоит ҳәа. Ақәԥаҩцәеи абоксиорцәеи азал ҿыцқәа раартра иадҳәаланы асасцәа идырбеит рҟазара, аспаррингқәеи аиндаҭларақәеи рзеиҿыркааит. Ауарҳали аринг аҟны еиқәшәеит Аԥсны араионқәа рҟынтә аспортсменцәа. Я являюсь победителем первенства России, победителем турнира памяти Грекова, финалистом первенства Европы. Очень много побывал на сборах, очень много видел. Данный зал является, на высоком уровне находится, так же, как и российские залы. Азал аҟаҵара ианалага, аус сыцызуа ара сҩыза ҷкәын Осман Џьугелиа, иаргьы саргьы асписокқәа ҟаҳҵеит ашколқәа рҿы, абра Лыхны ашкол аҿы ҳцеит, рдиректор ҳлацәажәон, аклассқәа рҿы Хабалаагь ҳнеины ахәыҷқәа изҭахаз рызегьы инаҳҵеит, Аџьамҽыӷра ашкол аҿы ҳцеит, Дәрыԥшь ашкол аҿгьы ҳцеит, убас рызегь ҳрылсны, ианҵаны, аҭелқәа ҳарзасны, абас рызегь ахәыҷқәа идаҳкылеит. Иара убасгьы еицыз иаҭаан игәарҭеит ашьапылампыл маҷ асырҭа ахьыҟало аҭыԥгьы. Аиԥылара ахыркәшамҭаз аспортсменцәеи аҭыԥантәи ашкол аҵаҩцәеи атәыла ахада идгыланы рфотосахьақәа ҭырхит. Асида Саӷариаԥҳа, Адам Арџьениа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Аиааира амшныҳәа инамаданы, атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥысит агәырӷьаратә еилатәара. Аусбарҭа аиҳабы Владимир Ануа аруаа иааиуа аныҳәа рыдиныҳәалеит иқәгылараҿы, ҳтәылазы ихьанҭаз аамҭақәа рзы зхы иамеигӡаз, аиааира зыхәҭа аалоу зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны зуалԥшьа анагӡараҿы зҽалызкааз аруаа иранашьан арратә чынқәа. Атәылахьчара аминистр иӡбамҭала арратә усзуҩцәеи арратә тәанчаҩцәеи аԥаратә ҳамҭақәа ранашьан. Товарищ министр обороны, указанная категория офицеров, гражданского персонала, приглашённые гости на торжественное собрание в ознаменование 32-й годовщины Победы в Отечественной войне народа Абхазии собраны. Заместитель министра обороны, статс-секретарь генерал-майор Бжания. аҩызцәа, ҳаҭыр зқәу аветеранцәа, ҳаҭыр зқәу асасцәа. Арҭ амшқәа рзы ҳара иалахәымыз ҳәа уаҩ шәаҳаӡам, ицоит аиааира амшқәа. Аиааира амшқәа амза 30 рзы иаакылсын, ус ихнакәшеит ҳәа уҳәар иашаӡам. Уажәы иацы, жәацы иазгәаҭан аҳҭнықалақь ахақәиҭра амш. Ҳажәлар абри амш аиааира даара ибзианы иазныҟәоит, даара ахылаԥшра амоуп аҳәынҭқарра ахадара аҟны. Ҳажәлар рҟынтә алабқәа зегьы арымчыбжь уи нас аԥхьа игылазароуп, избан акәзар, ишахәҭоу еиԥш, ишхадоу еиԥш, иара аибашьра адуӡӡа иҳамаз ҳар аԥхьагылара аман, абас ала аиааира зааргеит. Ара итәоу шәмаҷӡам иалахәыз, иахьагьы шәџьабаа, еиҭа џьабаа ацҵо, иара иҟоу аиааира амырӡра азыҳәан аџьабаа абара шәаҿуп. Ишәыдысныҳәалоит гәык-ԥсык ала зегьы. Анацәа, абацәа, зыҷкәынцәа зхы ақәырҵаз рҿаԥхьа ҳхырхәоит. Ирацәоуп макьана зыӡбахә ҳәам аҭоурыхқәа, ицәыргам аибашьра хлымӡаахрақәа. Витали Чагәаа аибашьра раԥхьатәи амш азы дытҟәаны дыргеит, аха иԥсы ҭаны ахынҳәра илшеит. Иуадаҩыз амҩа данысны, аиааира абла дҭаԥшит. Аҭынч ԥсҭазаара аамҭақәа ҳәа иахәаԥшуан. Витали Чагәаа аус иуан Очамчыра аихамҩатә усбарҭаҟны, аха аҳауа еиҳа-еиҳа ихьанҭахон. 90-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны аҭагылазаашьа аҽарцәгьо иалагеит. Звиади Гамсахурдиа имҩаԥигоз аполитика Аԥсны аҳәынҭқарра аполитикатә форма ақәгара иазырхан. Ақырҭцәа ирҭахын Аԥсны зин змам культуратә автономиа анаҟаҵара. Аԥсуаа уи бзианы еилыркаауан, рымч шақәхоз еиԥш ҳинтересқәа рыхьчарц иаҿын. Еибашьрала ақырҭцәа ҳажәлаԥҳәа ахаҵара уадаҩын, аха идырын уи шыргәаӷьуаз. Аибашьра есымшаарагьы ҳазыԥшын. Ҳара ҳа ҳмаҷын, агвардиа аҟны ҳахьааз. Убра БРДМ-к ҳаман. Ҳаргьы ҳамкьаҭ иаҳҳәахуан. Ҳамкьаҭ, БРДМ ҳакәшаны ҳгәырӷьон. Абџьаргьы иҳарҭеит, амала агвардиа аҟны иҟаз зегьы ҳааибыҭан абџьарла. Ушиздор управление шоссейных дорог убра Очамчыра, убра аус зуан. Ақырҭцәа бзиақәа, аҷкәынцәа бзиа ҳаибабон. Аха саргьы исмарӷьаԥалӡа ҷкәынроуп иҟоу. Сыҷкәынамыз. Адо, анахь-арахь амҩаҵәа алырхрақәагьы аналглак, саргьы сысынкылаӡомызт. Ари аԥсуа гвардиа даламлар ада ԥсыхәа амаӡамызт, усҟан ишәарҭан Аԥсны, ашәарҭара ишҭагылаз рбон, агвардиақәа анеиҿыркаа, иара агвардиахь дцеит. Уи даара нас ҳицәшәон, нас машәыр џьара ихьыр ҳәа ҳшәон, аха ԥсыхәа амаӡамызт дымцар. Уи ихы иҽиҵәахырагьы ихы ԥхьаикыр, Аԥсны хьчатәхон мышкызны, уи убартә иҟан аҭагылазаашьа злаҟаз ала. Очамчыра араион арԥарцәа рыла ишьақәгылаз аԥсуа гвардиа далан Витали Чагәаа. Кәтол дыҟан ақырҭцәа аҳәаа иахысны Аԥсны иалалеит ҳәа ажәабжь анрылаҩы. Ауаа иҟарҵо рзымдыруа иқәхеит, еилауаҭырран. Агвардиа иалаз иҩызцәеи иареи ԥшьҩык еицны, Тамшьҟа рымҩа дырхеит, ирымаз абџьар шьҭыхны. Арациақәа ҳаман, абри агвардиа аҟынтә иаҳгаз арациақәагьы, ҳагьы еиқәшәан, БРДМ-гьы ҳаман, уа Кәтол иҵәахны ҳадәықәлеит. Тамшь рҳәеит, иаабаччит, Тамшь иааихьеит, атәыла бгеит рҳәеит. Ажәлар акы рымам, акы рыхӡым, еилаганы, уа ҳреигәа ҳцоит, ҳаԥшыхәны ҳаауеит. Арациа аашьҭаҳхит, ҳасыр, шәыбнал, идәықәлозар, шәыбнал, абас рациала ишәаҳҳәоит ҳәан. Ҳцеит, сҩызцәа ԥшьҩыкны ҳаицын, Аркади Чагәаа, деиҳабын акыр, нас Мали Татла Гәлаа, Малик Асланӡиа, абарҭ ҳҽааибаҳҭаны ҳцеит машьынала. Техникалеи бџьарлеи еиқәных иҟаз ақырҭуа еибашьцәа амрагылара рнапаҿы иааргеит. Аҳҭнықалақь ахь зымҩа хаз архәҭақәа аҭынч уааԥсыра ирылахысуан. Витали иҩызцәеи иареи зықәтәаз амашьына иахьӡаны иакәшеит. Арадиоеимадагақәа анрыдырбала, итҟәаны иргоит. Амашьына ааҳахьӡан, ҳаԥхьа илагылеит. Сара сихыҩӡӡара искуп, аԥхьа сҭатәоуп. Иааҭырган, сааҭырган, аҟәақҳәа срациа антенна ааирҽын. Аҟәақҳәа абра дысҿаст, дысҿаст. Ашрамгьы сымоуп абра сыцлымҳәа. Схы санҩаха, иҵәҟьаны ицеит аҟәада сҿашәы, ҳааҭырган зегьы. Ҳҟәаҟәа ҳарҟәыбеит, ну, ҳхаҿсахьа узымдыруа убасҟак ҳарпҟеит. Ҳмашьынагьы аԥсуа номерқәа ҿыц ианалагаз акәын. Ҳмашьынагьы аҟәақҳәа иааҿыржәын аномер, наҟ инаганы илкарыжьын. Ҳрыман ицеит. Шьапылеи автоматқәеи рыла иаарысуа, рыла ахьҭоу умбо иҟәаҟәаны автобусла Агәыӡера инаргеит. Витали Чагәаа даарылганы дыршьуеит ҳәа аҵла даддыргылеит, аха аџьма имԥсыша амаҵә азылаҟәуеит ҳәа уи аамҭазы аминаршәгақәа ртҟәацбыжьқәа игоз рыгәҭакы иахнагеит. Абри автомат аискрогаситель абас ҳаҽқәа аардыртын, инацәкьыс аҵакуп, ҳҿы абас иҭарҵаны ҳтәоуп. Анахь ҩыџьа рҿы ҳаԥхьа итәоуп, автомат рҿы ҳҿқәа иҭаркны. Аӡәы дааҭалеит. Қаршәала, чадишьели, уҭыҵ арахь, уаҳа сымахә ааркын, ари арациа зкыз абриоуп рҳәеит, наҟ даҳшьуеит, ҭыҩ арахь рҳәеит. Срыманы сааҭырганы, арҭ ахьыргаз, иахьцаз, иҟаз егьсыздырӡом, сҩаҭырган, аевкалипт абра снаган, аевкалипт сала сладаҵадыргеит. Агәыӡера служит ҟазҵоз аминомиотчикцәа, аминомиотқәа рыларҵеит абра, Агәыӡера ацентр аҟынҵәҟьа. Ирыларҵеит, арҭ шәаҟьеит, аҩы-нызқь аадырҳәит, иақәшәан, абылра иаҿуп, арҭ уақәа ишәаҟьеит, аӡә уахь иҩит, аӡә арахь иҩит, ара хәҩык абра исыдгылоуп, сылахәмаруеит. Руаӡәк аӡәы диасны дцо ҷкәынак жыцәӡа. Абри саԥхьа сыла дхагылоуп. Дааин. Уара, субома, иҳәан, абас саԥхьа. Аӡӷаб асанитарка дрыцу дааникылан, абинт аалымихын, аӡы лақәҭәаны сылақәа ирыцқьеит. Сылақәа ааирыцқьан, ара иаашәаҟьаны иҟоуп, акгьы егьырбом, сылақәа ааирыцқьан, иудыруама, уршьуеит, ухы угәзахәозар, уеиха, уеиха, иҳәеит, акыр амч ҳәа акыр умазар, андахьоу абибира иаганы иҟоуп, абра узахыԥан узцар, ухы уаргьы уцеит, мамзар уршьит. Убежали, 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 рҳәан, ауакҳәа ахәҩык исгәыдырҵеит. Уаанӡа абас сахькажьыз, чтобы он далеко не убежал, иҳәан, атапанча ааҭиган, сшьапы деихсит. Нанҳәа мзазы амш кьаҿхоит рҳәоит, аха арҭ амшқәа рзы аамҭа зынӡа иаангылазшәа ибон, азныказы дшырхәызгьы изеилымкааӡеит. Дыԥсит ҳәа ргәы иаанагазар акәхап, аҟәада даганы ажра дахьҭажьыз. Абри ахәыц садырма сҳәоит, снапы сахәаԥшызар, снапы иаахеит, исеихьоу ахәыҩгьы снапы иаахеит, снапы хәны иҟоуп. Уа сҭажьуп макьана, сыԥсы сырӡома? Арҭ акгьы даҳшьит рҳәазар акәхап, уахьгьы аӡәгьы дҭамлеит, аӡәгьы дсышьҭамлеит. Ианааилалашәшәоз, да сызҭыҵуазар сҳәан, сылҭыҵит, аха снапы сахәаԥшын, ауада иаганы иҟәыбаса икажьуп. Нахь сцан, уахь рыбжьы гоит, арахь сҳәазан сцан, ауха уа сынхеит, амандарин иҭраҟны, уа салатәоуп. Уахь дагьаҟоуп, уахынлагьы хәыҷык сҟьантазӡа, наҟ сцан рыбжьы гоит, арахь сцан рыбжьы гоит, сзымҭыҵит џьаргьы. Саангылеит, уахык саангылеит. Ҩаха уа сҭажьит. Аӡбагьы сынҵәеит, уаҳа исылшом. Уа шьҭа сыршьыргьы сыршьаат абрахь, иаҳа иахьырманшәало аӡәы ажәа ирҳәо абра дҭоуп, да? Ари дызлаазгьы саамҩакгьы гәасҭан. Сыҭҟьаны, агәашә сыҭҟьаны ҳәаны, уаншәалак ицәгьазар акәхап. Сеихан агәашә аасыртуеит ҳәа, дхахаӡа саԥхьа даакылсит. Ари уара ибасҭаху сара, Вита уоума ҳәа, уара, уара абра хымш ахьӡ уара уоума изеихсыз, Уара уоума иршьыз, абра иҭажьуп ҳәа, даҳшьын, абра дҭажьуп ҳәагьы ирҳәеит, аха са сусуам, саргьы џьара иҳәеит, уал арахь, уал, уал, ирлас арахь уҭал, иҳәан, убра дынхон. Ауха уа еизеит нас аҷкәынцәа, абарҭ ихысуаз асолдаҭ хәыҷқәа, уа урҭгьы бналаны, уа еиқәшәалозаарын, уа иаакылсит. Абарҭ ахәшәқәа аҭахуп, антибиотикқәа, егьи ирҳәан, ауха ицаны, абри, иахьӡузеи, абольница аҟны убрахь ицаны, мадала ахәшәқәа ааргеит, антибиотикқәагьы рҳәан, уи сдыржәит. Аҩнынӡа амҩа харахеит, ҩыџьара дышхәызгьы, имчқәа еизганы Кәтолҟа имҩахан. Ԥшьымш шықәсык иаҩызахеит, ишакәхалакгьы иԥсы ҭаны иҭаацәа дрызнеиуеит. Са сыԥсаанӡа Кәтолҟа схы сырхапи сҳәан, акәынџьара саауеит, машьынак збацыԥхьаӡа сшысҵәахуагьы сцеит, сцеит, ҽнак сныҟәеит, сазнеиуам. Аерманык ыҟами, сыԥшыӡара агәашә иҭыҵын, саниба, уара, уабантәи, усахьоу, узусҭада ари, ара Гәыӡера иршьыз уоума, уара уоума? Сара соуп, аха аӡы сыҭ, аӡы, суҳәоит, аӡык сзааг, аӡы иҳәеит ду. Нас, абрахь сцоит сара, са сыкәтолтәуп ду, абрахь амҩа сырба сҳәеит. Уа уабаҟоу, ара арахь Кәтол абаҟоу, абмаҷарка уааихьеит. Саауеит, саауеит, инымҵәеит амҩа. Уааи, шьҭа сыԥсы уаҳа сылшома сҳәан, машьынак аауан. Нивак аподъём дхалан даауан. Саацәырҵын, снапы сҟьан, даангылеит. Деилагеит саниба. Уара, иҳәеит, инеилалышәшәо, сара Кәыдры ахықә аҟынӡа уназгоит, ушықәсуагьы, уахьықәсуагьы са усырбоит, акы уацәымшәан, иҳәан. Уара, иҳәеит, амҩа иануп, ҳарбоит, аҽынла ҳцар. Сыԥшызар, ацҳа убоит, икаххаа, абра иқәуп. Ацҳа рыхьчоит, атәыла бганы, атанкқәа гылоуп, ажәлар гылоуп, ацҳа сзықәсуам, аӡы сзырсуам, агәгәаҳәа Кәыдры аауеит, Кәыдры сзырсуам. Абри агазопровод ҿыц ҳарада иқәырҵаз, абри атруба хыхь икнаҳауп, абра иқәсны иаауеит. Аԥсыӡкқәа абна дтәоуп, ара урыск. Уара абра усыцхраа, абра аскьа исҳәеит, абра схажьла, абра усыгәҭасны абри атруба схалартә исзыҟаҵа сҳәан. Ради бога, иҳәан, иӡгәырлы ишьҭеиҵан. Лассы сыгәҭасын, атруба сықәлеит. Уажәы атруба слықәсын, ахаҟны саннеи, ауха уа сыцәеит, уаҳа сзымцеит. Тамшьи Кәтоли аҳәаа аҟны убра икылсуеит атруба, ииашаны ицоит. Амҩа здыруеит шьҭа, сцалагәышьап ашьшьыҳәа. Сааит, Аҭаранӡа сааит. Аҭаранӡа сааит, уаҳагьы сылшомызт. Убра амҩа аҿықәаны, егьҭынчран, убра сахьықәтәаз, убра скаҳаит. Аҟәақҳәа машьынак аауеит. Уаҩы дышьны дкажьуп рҳәан, аҟәақҳәа иааизар, сыԥшызар, Кәтол аплен иркыз зегьы, абахҭа иҭакыз зегьы ибналаны амашьына, КамАЗ амашьына азна, Кәышка Бебиа ҳамаҳәуп, абри машьынала иара иоуп иҟоу. Вита иоуп, Вита иоуп. Ааи, арахь рҳәан, аҟәақҳәа амашьына сылҭарыжьын, Кәтол срыман иааит. Даннеи ауаҩы исахьа имаӡамызт рҳәеит. Хымш, ԥшьымш амҩа дықәын, абри Агәыӡерантәи дахьырхәыз инаркны, нас аҩны даннеиз, дычны, уаҩы исахьа имаӡамкәа, илахь ҭоу умбои дахьыҟоу, уаҩы исахьа имаӡамкәа даҟаҵәҟьан, абри аҿаасҭа сахьақәа иманы, нас деиқәхеит, дымԥсраны даҟан, дымԥсраны даҟан. Иӷьеит ихәрақәа, ишьапы данықәгыла, Гәдоуҭантәи инеиз душман игәыԥ днарыцлеит абџьар шьҭых. Абарҭ ааит ансаҳа, сҽааибысҭаны абарҭ срацын. Аибашьра зегьы, ацагьара, ауақәа ҳақәылара анаҟаҳҵаз, уахь срыцын, Тамшь абаржа анаҟаз, уахь срыцын. Акыраамҭа итҟәаны иргаз иҩызцәа рыхабар еилкамкәа иаанхон, уи даара хьаас иман. Анаҩс иоуз асалам шәҟәаҿы иаҳәон, дара Қарҭ абахҭаҿы иҭакуп ҳәа. Аписьмо саасыртызар, ҳаԥсы ҭоуп, ҳаҟоуп, Қарҭ абахҭаҟны ҳҭакуп, иуқәшәира ҟалааит, абра нас аӷьычк дара дицҭакын. абри етап дақәшәаны данҭыргоз, абри аписьмо ииҭеит, сашьа исызиҭ, абри иаҟаӡагьы, абри Кәтол иҟалартә еиԥш адрес анҵаны ииҭан, абри иааиҭит. Иааганы исырҭеит абри. Нас излаҭыргеи арахь Аԥсныҟа, излаҭыргеи? Абра, нас иҭакын, уи ашьҭахь абра Гагра анырга, убра генералума, аӡә дыркит. Адо убри ила абарҭ рыԥсахт. Акыр амыҟәмабарақәа ихигахьеит иԥсҭазаараҿы Витали Чагәаа. Иан лхаҵа данҭарк, ааҩык ахшара лхала ршьапы иқәлыргылар акәхеит. Дара-дара еихӡыӡаауан. Рашьеиҳабы 23 шықәса дшырҭагылаз машәырла дҭахеит аибашьра иалагаанӡа. Аиҵбы Надар иакәзар, раԥхьатәи амш инаркны афронт аҿы дыҟан. Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Шықәсқәак раԥхьа иԥсҭазаара далҵит акьыба чымазара иахҟьаны. Ҳашьа еиҵбы, уи зегьы бжьҩык дҳаиҵбын, аабатәи иара иакәын. Уи Џьамыӷәа цәгьа ихигеит, командир баталионс даҟан, уи иӡбахә нас ирҳәахьеит, ажәлар зегьы ирдыруа усуп, изкны дырраҭарақәагь ҟарҵахьеит. Ԥсназы рхы аџьабаа рбеит, уи рыԥсадгьыл акәын ирыхьчоз, рыҩнра акәын ирыхьчоз. Иахьа ихы дақәныҳәартә дыҟоуп, игәараҭа дырлашоит еиҵагылаз абиԥараҿы, ҩыџьа иԥҳацәеи аибашьра иалиааз иԥеи. Витали Чагәаа дытҟәаны дшыргаз атәы аламала далацәажәом, ихашҭырц иҭахызар акәхап урҭ амш еиқәаҵәақәа, аха уаҵәтәи ҳԥеиԥш шьақәҳаргыларц азы ибзианы иаҳдыруазароуп аиааира зыԥси згәабзиареи ахҭнызҵаз ҳаԥсадгьыл аҵеицәа рҭоурыхқәа. Урыстәылеи Америкеи ирыбжьоу ДСНВ ҳәа изышьҭоу астратегиатә бџьартә жәыларақәа рхамырхәаразы аиқәшаҳаҭра нҵәоит жәабран мза 5 рзы. Ашәарҭадаратә хеилак аилатәараҿы Путин иазгәеиҭеит уи даҽа шықәсык ацҵара ишазыхиоу. Ари аиқәшаҳаҭра аусура иаҟәыҵыр иаанаго аракета-иадертә потенциал ахархәараҿы аԥкрақәа шьақәзыргыло жәларбжьаратәи адокумент аанкылахоит ҳәоуп. Аекспертцәа агәҭынчымра аадырԥшуеит уи инамаданы. Аԥсуа политолог Беслан Ҳагба иҳәоит, хымԥада, ҳара ҳтәылагьы анырра шарҭо арҭ аглобалтә политикатә процессқәа. Еснагь ҳара ҳрызҿлымҳауп адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа, избанзар, сара сгәаанагарала, уи ҳара ҳтәылагьы анырра арҭоит. Иаҳҳәап, абыржә ааигәа ашәарҭадаратә хеилак аилатәараҿы Путин иҳәеит, абри аиадертә потенциал ахамырхәаразы абыржәы инҵәараны иҟоу аиқәшаҳаҭра дара даҽа шықәсык ацҵара ишазыхиоу, Америкеи дара рыбжьара аиқәшаҳаҭра иҟоу. Аха убри иацрымҵар, ишԥаҿиало ахҭысқәа шәара шәгәаанагарала? Ара раԥхьаӡаны изгәаҭоуп, иабацрыҵ иара абас еиԥш аиқәшаҳаҭра, абри ҭоурых ззиамоу, абри иаркьаҿӡаны иҳәатәуп, абри раԥхьаӡа ианалаго аиадер бџьар змоу аҳәынҭқарра дуӡӡақәа ҳиԥхьаӡо Еидатәи Америкатәи Штатқәеи, зны Асовет Еидгылеи, нас Урыстәылеи, 1972 шықәсазы иалагеит. Убасҟан исгәалашәоит, рнапы наҵарҩуаз усҟантәи аиҳабы Асовет Еидгыла Леонид Брежнев, Ричард Никсон ҳәа даан Еидатәи Америкатәи Штат ахада, рнапы наҵарҩуа убасҟара ихҭысны адунеи иҟалеит, иԥхьаӡан, ушьҭа аиадертә бџьар ахылаԥшра арҭалоит, аҭышәынтәалара амазаауеит ҳәа. Нас иҵегьы ицәӡаны аиқәшаҳаҭрақәа ыҟан. Ишықәу шәымбои, идуӡӡоу, зегь реиҳа аиадертә бџьарқәа змоу Урыстәылеи еиҵоу Америкатәи Штатқәа роуп иахьа. Убарҭ аиқәшаҳаҭра ирымоу анагӡара анимоулагьы, ирцәеиԥхьҭоит ахылаԥшра. Убас еиԥш ашәарҭара ҟалоит, егьырҭ атәылақәагьы ирцаӡаны ироур ҟалоит абарҭ аиадертә бџьарқәа. Убри азы ишәоит, ахылаԥшра арҭароуп, иара ус ишыҟоугьы, абыржәы аҵыхәтәаны 20 шықәса ицәырҵит иҿыцны аиадертә бџьар змоу атәылақәа. Џьоукы иаартны ирҳәаӡом, аха џьоукы иаартынгьы ирҳәоит. Иаанаго убриоуп, абас еиԥш Владимир Путин ииҳәаз, иҵегьы анагӡара иоуз шықәсык ахылаԥшра шарҭо, убри рзы инапы зҵаҩыз ишынарыгӡо, 2009 шықәсазы инҵәараны иҟоуп, даҽа шықәсык иақәшаҳаҭхозар Еидатәи Америкатәи Штатқәа аиҳабыра. Шәахәаԥшы, абри зегь иаанаго акы заҵәык убриоуп, адунеи аҿы абри астратегиатә ҭышәынтәаларахь икылнагоит. Абри аиқәшаҳаҭра иабзоураны ахылаԥшра арҭоит. Ҳара Урыстәылатәи аспециалистцәа цоит, Еидатәи Америкатәи Штатқәа иагәарҭоит, иршәоит рызегьы шаҟа бџьар ыҟоу. Еидатәи Америкатәи Штатқәа рҿы иаауеит Урыстәыла, иахәаԥшуеит, иахьынӡаздыруа, 15, 18-нтә ракәа иаауеит абри шықәсыкала. Аха абас аҵыхәтәан абри аибарххара иҟараз Украина иазкны, акәша-мыкәша иҟалаз ахҟьаны, азҵаарақәа аӡбара даараӡа иуадаҩхеит. Убри аҟынтә абыржәы аиқәшаҳаҭрахь икылсыр рҭахуп, иара Урыстәыла аиҳабгьы ахада Владимир Путин изыҟаиҵаз убри азыноуп, ҳарҭ ҳақәшаҳаҭуп, инаҳгӡалоит, аха Еидгылоу Америкатәи Аштат аиҳабацәагьы даргьы абас шьаҿақәак ҟарҵароуп. Избан акәзар, убас ирыԥхьаӡоит Урыстәыла аиҳабацәа. Ари зегь реиҳа адунеи аҿы аидырбџьар дунеихаан еибашьра аганахьала рхы иадмырхәаразын, абри еиԥш ақәшаҳаҭра есқьынагьы аҭыԥ амазароуп, насгьы анагӡара аҭыԥ амазароуп. Избан акәзар, убри ахылаԥшра анаимоулакгьы, ишшәасҳәаз еиԥш, егьырҭ амилаҭқәеи аҳәынҭқаррақәагьы ирцәеиԥхьҭыр ҟалоит, убасҟак аҽарҭбаауеит, нас ижәдыруеи, анцәа умҳәан ҳәа, џьара ихәыцҟьаргьы ҟалоит аиадертә бџьаргьы. Абри адокумент заҵәыкоуп адунеи аҿы аиадертә бџьар ахамырхәаразы аԥынкылақәа ҟазҵо. Убри аус амур, аибашьра ахықә аҿы иааины иҟоу атәылақәа реизыҟазаашьақәа иаҳа аҽаруадаҩума шәара шәгәаанагарала? Ари ишахәаԥштәу шәасҳәап, абри азҵаарақәа рызегьы. Раԥхьа игыланы иҳәатәуп, ҩ-ҳәынҭқаррак зракәи, Еидгылоу Америкатәи Штатқәеи Урыстәылеи. Егьырҭ ҳәынҭқаррақәагьы абри аиадертә бџьар змоу, иԥхьаӡо иаҳҳәап, Британиа Дуӡӡа, иаҳҳәап, Франциа, иаҳҳәап, иара Китай. Инрарҳәалакгьы, Китай аиҳабыра убас рҳәоит, ҳарҭ макьана ахыԥхьаӡара шәара шәҟынӡа аиаӡара ҳамаӡам. Убранӡа ҳанеилак, нас ҳаргьы ҳнапы аҵаҳаҩуеит ҳәа. Шәахәаԥши, абри иаанаго арбану абри аҭышәынтәалара аганахьала знапы аҵарҩыз? Аҭакԥхықәра ргоит Урыстәылеи Еидгылоу Америкатәи Штатқәеи. Абри ахылаԥшра шарҭо, абри аԥкырқәа иамоу, инахысны џьара еиҵыҵырк шеимоу аиадертә бџьар аганахьала. Егьырҭ амилаҭқәа измоу иахьа аиадертә бџьарқәа зегьы убас рҳәоит, ҳарҭ убранӡа ҳанҩеилакгьы, уи макьана изларҳәо ала, аспециалистцәа изларҳәо ала, 10 шықәса уахь аӡәгьы ааигәара изнеиӡом, ҳабрахь ҳаназааигәаха, ҳаргьы ҳнапы ацҳаҩуеит. Аха шәахәаԥши, дара, Урыстәыла аиҳабырагьы, иара Еидгылоу Америкатәи Штатқәа, Америкагьы иақәшаҳаҭны убас рнапы аҵарҩуеит, иара убас иԥхьаӡоуп иахьа адунеи аҿы зегь реиҳа иӷәӷәаӡаны аиадертә бџьар змоу абарҭ ҩ-ҳәынҭқарра дуӡӡақәа. Убарҭ рнапы аҵарҩны ианыҟалак, егьырҭ амилаҭқәагьы убра иҟоуп, еидҵоу амилаҭқәа реиҿкаара ООН ҳәа иҟоу, убра ирацәаӡаны ақәҵара шьҭырххьеит. Итәылоу, иҿыцу даҽа тәылак, ҳәынҭқаррак азин рымаӡам аиадертә бџьар аԥҵара. Абыржәы ааигәа зны, абыржәы имҩаԥысуеит абри амилаҭқәа ООН ҳәа изышьҭоу, абра амчыбжь иазкны, убра џьарак аԥкырақәа иӷәӷәаӡаны иарҭеит Иран аганахьала. Аԥкырақәа иаанаго арбан, Иран иаԥырҵыр ҟалаӡом аиадертә бџьар. Изакәи абас изыҟоу арбан? Избан акәзар, убра арегион аҿы ирацәаӡаны аиҿагыларақәа ыҟоуп. Израиль, Иран, Израиль, иаҳҳәап, акәша-мыкәша егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ыҟоуп. Убас еиԥш иҟалар аиадертә бџьар роуны рхы иадырхәар ҟалоит. Убри азыноуп абас еиԥш изымҩаԥырго аԥкырақәа. Убри азыноуп абри изырҳәо зегьы, абри еиҵыҵыр ҟалаӡом аиадертә бџьар змоу, аԥкырақәа амазароуп есқьынагьы. Аха идуӡӡоу аҳәынҭқаррақәа рнапы анаҵамҩрылагьы, ирцәыӡыр абри, убасҟан иаанагоуп егьырҭ аҳәынҭқаррақәа зегьы еилаҳәоит уи аганахьала. Уи аганахьала даҽа хылаԥшракгьы аӡәгьы изаҭаӡом. Убри азын даараӡа ишәарҭоуп. Иахьа имӡаӡакәа иаҳҳәоит, зегьы ирҳәоит. Иахьа изыбзоуроу абасҟаара, 1945 шықәсазы аахысижьҭеи аиадертә бџьар рхы иамырхәаӡакәа, иахьа абас изааиуа, раԥхьа игыланы зны изыбзоураз Асовет Еидгыла Еидгылоу Америкатәи Штатқәа роуп, иахьа изыбзоуроу Урыстәыла Еидгылоу Америкатәи Штатқәа роуп. Избан акәзар, бџьарла зегь реиҳа иӷәӷәаӡаны аиадертә бџьар змоу абарҭ аҳәынҭқаррақәа роуп. Урҭ ирцәеиԥхьҭар, егьырҭ амилаҭқәагьы рхы шымҩаԥырго аӡәгьы издырӡом. Абри азын аганахьала ашәарҭадара адунеи аҿы даараӡа ирыԥсыҽуеит, абри зегьы ирҳәо астратегиатә ҭышәынтәалара зынӡаск иԥсыҽхоит, уи даараӡа иашаҵәҟьаны ишәарҭоуп. Ҳара ҳҳәынҭқарра хәыҷуп, аха адунеи аҿы имҩаԥысуа аглобалтә политика иадҳәалоу ахҭысқәа рахь азҿлымҳара ааҳарԥшыроума? Ишыҟоу шәасҳәап, азҿлымҳара аарԥштәуп, ҳара ҳмилаҭ хәыҷуп раԥхьа иргыланы, иара ҳмилаҭ ахәыҷра акәӡам, иара ҳтәылагьы даараӡа ихәыҷуп. Абри аглобалтә процессқәа иҟоу, ҳара ҳАԥсны зегьы рҽалархәра иара мчылагьы ҳалшаӡом, иара ҳинтересқәагьы иақәшәаӡом. Ҳара убас ҳнапы зацҳаҩар, аҭакԥхықәрагьы ҳадӡам. Аҭакԥхықәрагьы ишыҟоу шәасҳәап, убри анаҳҳәо, абри аполитикатә процессқәа адунеи аҿы имҩаԥысуа зегьы Аԥсны аҽалархәра, иара амилаҭ хәыҷқәа иҟоу зегьы убас еиԥшуп ишыҟоу. Убра амчрагьы ҳамаӡам, иара ҳинтересқәа ирықәшәаӡом. Ҳара ҳинтересқәа арбан адәныҟатәи аполитикаҿы? Иахьа ҳара ҳҳәынҭқарҵас ашьақәгылара, ҳакәша-мыкәша абри ашәарҭадара аԥҵара. Раԥхьа игыланы изыбзоуроу Урыстәылатәи Афедерациоуп. Убри дара имҩаԥырго аполитика ҳадгыланы, нас ахылаԥшра азыруа инагӡара иуразын, уаҳа даҽа ԥсахрак аимоуразы абри 2008 шықәсазы иҟалаз, убриоуп раԥхьа ирӡагыланы хадас иҟоу адәныҟатәи аполитика амҩаԥгара. Убра иҟаҵатәу даараӡа ирацәаӡоуп, абри аҵыхәтәан аполитикатә процессқәа Аԥсны иҟалаз иахҟьаны, икаҳаӡаны иҟан хҭысқәа, аха абыржәы аиҳабыра инеиз иҿыцны ибзоураны ишьҭырхуа, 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 абас ибзианы иаауеит макьана. Убас иҟалар, егьырҭ аҽалархәрақәа иҟоу, ишыҟоу шәасҳәап, изаҳӡарызеи, Урыстәылатәи Афедерациа даараӡа иӷәӷәаӡаны адунеи аҿы ақәыӷәӷәара арҭоит. Абри иҟалаз ахҭысқәа ирыхҟьаны Украина, нас егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, иаҳараӡак абарҭ амраҭашәаратә ҳәынҭқаррақәа, ари изларҳәо ала, 10 шықәса уажәшьҭа аҭыԥ амазаауеит. Убарҭ ирыхҟьаны, убарҭ иахҟьаны, иара Аԥсны аганахьалагьы цәырҵрақәак аиур ҟалоит, абри џьара еидыслартә ҟаҵаны, џьоук ринтересқәа иақәшәозар. Ишәгәалашәома, аибашьра ианалагоз Украина, 2014 шықәсазы аиҳабыра Украина убас ирҳәон, Қырҭтәыла иалагароуп аибашьра, аха Уаԥстәылеи Аԥсни аҩбатәи афронт аҳартуеит ҳәа. Шәахәаԥши, Украина абаҟоу, ҳара ҳабаҟоу? Аха дара ринтересқәа убас иақәшәон, ирыԥхьаӡон абра еилататарак ҟаҵаны, иудыруеи, ижәдыруеи, џьара ҳкылсыр ҟалап ҳәа. Абас еиԥш џьара ицәырҵыр ҟалоит Аԥсны аганахьала, аха дарагьы шәасҳәоит, ҳара ибзиаӡаны ҳхы мҩаԥаҳгозар, ибзиаӡаны аполитика мҩаԥаҳгозар Урыстәыла аганахьала, дара аҭакԥхықәра иркыз Аԥсны аганахьала, Аахыҵ Уаԥстәыла аганахьала ашәарҭара шынарыгӡо. Амала, ҳарҭгьы ибзиаӡаны шәара ишьҭцәырыжәгеит, ишәҳәеит, аглобализациа анаҳҳәо, Аԥсны ҳадгылозароуп аполитика адәныҟатәи имҩаԥырго Урыстәыла. Убри бзианы ҳахцәажәозароуп. Џьара-џьара рхы шымҩаԥырго иахцәажәо, иӷәӷәаӡаны ақәҿырымҭуазаргьы ҳҳәап, абри иақәӡбаны иара иахәҭаӡамкәа џьоукы ҳхы цәырнаго ҳәа ажурналистцәа ианырҳәалакгьы, уи џьоукы иргәамԥхар ҟалоит иара Москвагьы Урыстәылагьы. Ара ҳара зегьы ҳарԥшыроуп аҭакԥхықәра, избан акәзар, иҟалаз аҭагылазаашьа 2008 даараӡа имариаӡамызт Аԥсны аганахьала иҟарҵаз ашьаҿа Урыстәыла. Убри ҳхамышҭуазароуп, убри нагӡара иоуразын ҳарҭ аҭакԥхықәра аганахьала ибзиаӡаны иҳаракны ҳхы мҩаԥаҳгалароуп. Асовет мчра аныҟаз ара, Аҟәатәи афизика-техникатә институт аҿы, ишыжәдыруа еиԥш, аиадертә бџьар ахәҭақәа ҟарҵон. Убри аус еиҭа ирҿыцзар ауама шәара шәгәаанагарала? Уи ари аинститут амацара акәӡам, усҟан аамҭак ыҟан, убасҟан иаауаз иҳаракӡагьы аспециалистцәа иақәџьушьом, иара Германиатәгьы иаарган абра аус руан, убри ирацәаӡаны аҭоурых ирдыруеит Аԥсны ибзиаӡаны аус зуаз аҵара дуӡӡацәа. Аха усҟан ус рыԥхьаӡан, хәҭақәак ирӡбоз иара афизика-техникатә институт иҟоу абри, убра ирӡбон абри, иахьынӡаздыруаз, 1943, 44 шықәса аҟынӡа. Ашьҭахь дара урҭ аспециалистцәагьы урышьҭыхра, аинститут аус ауан, ахьӡгьы аман, иҳаракӡаны. Аха шыҟоу шәасҳәап, убри ианырҳәалак, убас абра институтқәак аартны, абас ишыҟаԥшыз, иара афизика-техникатә институт амацара акәӡам, иара егьырҭгьы иҟақәаз. Убри азын ирацәаӡаны, иҳаракӡаны аинтеграциа аиуроуп Урыстәылеи Аԥсни иҵегь иҳаракны. Абра дара иаҭаххозар, филиалқәак аартны, ирҭаххоз институтқәак аартны аусуразын. Ҳарҭгьы ҳзеиӷьуп, избан акәзар, убра иазыҟарҵалоит иара иҳаракӡаны аспециалистцәа. Шәахәаԥши, убас еиԥш иҟалар ҟалоит ҳашнеиуа, абри ашықәсқәа ишымҩаԥысуа ахҭысқәа ҳаздырӡом, аха ижәдыруа убас ицәырҵыр ҟалоит азҵаара, избан акәзар, иахьцалак ара арегион бзиа рбоит, амшын ахықәаҿы, ашьха ашьапаҿы, ара зны-зынла иҭынчроуп, ара аҳауа, аԥсҭазаара, аекологиа, аԥсабара, убас иҭынчны аус ахыруа, иахьгәыдагәзалак бзиа рбоит иара иҳаракӡаны анаукатә усзуҩцәа. Ижәдыруа шнеиуа, абри афилиал аганахьала даҽа аартрак аиур ҟалоит, аха убри аганахьала аусқәа утәуп, иарагь шәасҳәахуеит, аԥаса ишыҟаз уи аҳәынҭқарра Асовет Еидгыла акәын. Убри иадҳәалан иҟан аполитика мҩаԥыргоз. Уи зегь хықәгалеит. Уажәшьҭа, шәахәаԥши, дара даҽакала, убарҭ анаука еилкааратә ҭҵаарақәа Урыстәыла даҽакала имҩаԥыргоит, иоугьежьума, иара Аԥсны ирцәыӡит, иара Қырҭтәыла ирцәыӡит, ирцәыӡит Азербаиџьан, иара Кавказ ихыблагьы ирцәыӡит, иара Казахстангьы. Ахамышҭроуп, абри раԥхьаӡа аиадатә бџьарқәа аԥышәара ахьаиуаз убра акәын. Шәахәаԥши, арҭ рызегьы аиқәшаҳаҭрақәа рыманы Урыстәыла иҳаргьежьуеит ҳәа иаҿуп, аха убра ижәдыруа џьара хәҭак Аԥсны ииургьы ҟалоит, ринтересқәа иақәшәо Аԥсны. Убри аганахьала аус утәызар, са сгәаԥхарак Урыстәыла аиҳабырагьы ироуп ҳәа убас сахәаԥшуеит саргьы. Агәра ганы сыҟоуп аиадертә бџьар аҭҵааратә ус мацара ишазынхо, ахаангьы ахархәара маиуп ҳәа. Уи зегьы ирҭахуп, аха иахамышҭуазароуп абри раԥхьаӡа иаԥшьызгоз дара аполитикцәагьы, насгьы анаукаҭҵааҩцәа убри знапы зызкыз ирҳәон, ари раԥхьаӡа иргыланы, ари даара ибааԥсу бџьаруп, аха аҭышәынтәалара аганахьала икылнагоит ҳәа. Убри азыноуп абри шәара сара ҳазлацәажәоз ахылаԥшра зыҭаху. Сара сгәаны убри ахылаԥшра арҭап ҳәа, идунеихаан уаҳа аиадатә бџьар адунеиаҿы иҟалом ҳәа абас ҳарҭ агәыӷрақәа ҳаманы абас ҳалацәажәозароуп есқьынгьы. Иҭабуп аиҿцәажәара азыҳәан. Иҭабуп даараӡа. Уажәазы абри аҟароуп, ҳара ҳаиқәшәоит еснагь еиԥш аԥсшьара мшқәа рзы. Ишәаҩшәмыжьлан амчыбжь амҽышала. Абзиараз.